Ipapasyon. Tapos may pila. Naimbag nga rabi itay amin kakabsat, itida ito yung santuan nga misa, itay man ikararagan ti kararwan ni Irene Tamayo. Tumakder tayo kakabsat. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ita Domingo, rambakan tayo ti Corpus Christi, ti solemnidad, ti nasantuan abagi kendara ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso timmao, nakipagbiag kada tayo, nagungar, imulis sa dilangit. Ngam imbati na ti sakramento ti bagi kendara na iso tinasantuan a misa. Agkamatalag tayo, ti daytoy nasantuan a misa nga isot mangpaspasanto, iso ti mangpagbalin kada tayo nga napudno a bagina. Tapno maikari tayo makirano ti tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Yatay amin ko na tayo, agkonpesarat iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken susantos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat.
Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When na po mga sika, Gloria iti Diyos, iti kangatwa, kadito po'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukba bandaka daydaya wendaka, agyaman kamken kagapo iti naindaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos aman nakabali namin, ket sika pumiya Jesu Kristo, ug bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Asya na kami kamangika, kadagiti basbaso ti lubo, awaten kadayto arararawmi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Jesu Kristo tinasantua, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaen dati nakakaskas daaw a sakramento, imbatim kada kami, ti pakalaglagipan mi, ti panagtutuok mo. Dawatin mi kan ka, tamapudnuan mi kuma adaydayawen, dagiti nasantuan a misteryo ti bagikan daram. Tapno malakaman mi adi agresat, dagiti bunga ti panangisalakan mo,
Sika a Dios ang magipagbiag ken magipagari iti Ama iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ti Exodo. Napanimbaga ni Moises kadagiti tattao ti amin na bilin ken alagaden nga inted ti Apo. Sangsang kamaysada amin asimungbat. Aramiden mi ti amin nga imbaga ti Apo. Insurat ni Moises dagiti amin na bilin ti Apo. Iti agsapa, iti sumunong aldaw, nang bangon iti altar iti arisadsad ti bantay, ken nang ipatakder ti 12 abaton lagit. Maysay ti tunggal tribo ti Israel. Kalpasan na, nang ibaon iti sumagmamanungag tutubo a lalaki, nga Israelita ket nagpuurda kadagiti daton iti Apo, ket nagidatagda kadagiti turo a baka, akas daton a pakikapya. Innala ni Moises ti kagudwa ti dara dagiti animal, ket inkabil na kadagiti palanggana. Insuyat na iti altar tinabati. Insarununa nga innala ti libro ti tulag, ang nakailanadan dagiti bilin ti Apo, sa nabinasa iti napigsa kadagiti tattao. Agtulnog kami iti Apo, ket tungpalan mi amin nga imbilin na, kinunada. Innala ni Moises ti dara nga adda kadagiti palanggana, ket inwarsina kadagiti tattao. Daytoy ti dara amang patalged iti panakitulag ti Apo kada kayo, iti inted na amin dagitoy abilin, kinunana. Ti sao ti Apo. Mangidatagak to iti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana kainsalakan na. Anya ti mabalin ko nga isubad iti Apo, karagiti amin nga imbag nga impaay na kanya. Mangidatagak to kenkwana iti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana kainsalakan na. Mangidatagak ko iti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana kainsalakan na. Maladingitan ti Apo numatay ti maysa kadagiti pinili na. Adipennak o Apo, agserbiak ken ka, kasi ti panagserbi day dinanang ko. Inted mo kanyak ti wayawaya. Mangidatagak ko iti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana kainsalakan na. Iruknoy kuntuken ka ti dato na pagyaman, ket idatag kuntuken ka ti kararag ko. Iti imatang dagiti amin na tattaom, tungpalek to ti inkarikken ka. Mangidatagak ko iti daton nga inumen apagyaman ko kenkwana kainsalakan na. Ti may basa na adaw iti surat dagiti Hebreo. Imayo ni Kristo akas kangatuan na padi, kadagiti naimbag a bambanag nga addan. Dakdakkel kinasaysaya at ti tabernakulo apagserserbian na. Tasaan nga inaramid ti tao, kayat naasawen, saan napaset daytoy naparswa alubong. Idi sumrek ni Kristo iti tabernakulo, kit imuneg na minsan laeng. Saanin ang naulit iti kasantuan adiso. Saan natidara dagiti kalding kin urbo na baka, ti intugot na nga indaton, nudiki ti mismo adara na. Iti kasta, na itrabaho ti agnanayon a panakaisalakan tayo. Kas manayurot iti sermonya ti panakadalos. Maugasan dagiti tattao, ama ko na asaan anadalos. Babaen ti panakawaris da iti dara dagiti kalding kin baka, ken dagiti dapo ti napuuran nga urbon ti baka. Yan tangay tapudno daytoy.
at adapay ti panakabalin ti dara ni Kristo. Tababaen ti agnanayon nga Espiritu, impaay iti Diyos ti bagina akas daton nga awan pakapilawan na. Ti dara ti mangugas kadagiti konsensya tayo, kadagiti awan serserbi ng aramid, tapno makapagserbi tayo iti silibiyag a Diyos. Gabu iti daytoy, ni Kristo ti mangibabait, iti baro at tulag, tapno tawiden dagiti inayaban ti Diyos, dagiti agnanayon, a bendisyon nga enkari ti Diyos. Maramid daytoy agsibod, ta iti ipapatay na, waya-wayaan na dagiti tattao, kadagiti panangsalungasing da iti, adada iti babaen iti imuna at tulag. Ti sao, ti Apo. Nagyaman tayo di Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sao amaka itetiyag nanayo na biyag. Ti apod ako makada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria tumipaay kan ka, O Apo. Iti mo na nga aldaw ti piyesta ti tinapay nga awan lebadura na. Iti aldaw ang maidaton dagiti orbon a karnero ti Paskwa. Nagsaludsod ken Jesus dagiti adalan na. Sa dino ti kayat mo a pangisaganaan mi ti pangrabiim iti Paskwa. Imbaon ni Jesus tidwa kadagiti adalan na. In kayo ijay syudad, ket masabat yun to ti maysa a tao a nakaawit iti sanga karamba adanom kinunana. Surutin nyo ti balay aserkan na, ket kunain yun to ti akin balay. Kuna ti maestro, sa dino ti kwarto a panganak to iti Paskwa, agraman dagiti adalak. Ipakita nanto kada kayo ti maysa na lawa a kwarto nga akin nga to, na isagana, ket addaan kadagiti masapsapol. Sadyay ti pangisaganaan nyo, ti pangrabii tayo. Napandagiti adalan na simrek da iti syudad, nasarakan da amin akas imbaga ni Jesus, ket insagana dati pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi mangmanganda nangalan ni Jesus iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na sa nainted kadagiti adalan na. Alain nyo kinunana, daytoy ti bagik. Kalpasan na nangala ti kupa, nagyaman iti Diyos, sana inyawat kadakwada, ket imminom da amin. Kinunana kadakwada, daytoy ti darak a mamatalged iti tulag ti Diyos. Ti darak a maiparukpok nga agpaay iti adu a tao. Kinapudno na kunak kada kayo, jak to uminumen iti tubbog ti ubas, aginggay ti dayta nga aldaw, nga uminumag ti baro nga arak ti ubas ti pagarian ti Diyos. Kalpasan ti panangkantada ti maysa a himno, rimwarda anapan ijay bantay olibo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tumipaay kan ka, O Diyos. Good evening, Tata, solemnidad, ti Corpus Christi, ti bagi kendara ni Apo Jesus. Datayo laeng ti gaputi panaka-orden ni Apo Padi, panangsurot ti rito na, datayo laeng ti mangiklaim, dagiti daduma ket
handa nga i-claim abagi kendara ni Apo Jesus. Pilosof wanda tinapay laeng, arak laeng. Ngam dahito iti panagbalin na, kasla transubstantiation, substance. Di substance na, agbaliw. Haan nga jinagan, haan nga di ano di substance nga mismo. Babaan ti panangipatay ni Apo Padi, ti iman ano na ordenan ni Apo Padi. Kada iti transubstantiation, iso ti mamagbalin, abagi kendara ni Kristo. Kas ano gamin nga naaramid da ito eh. Review tayo. Dati reading tayo, dati nang na dati maibasa. Regular nga aramidan da magkat da ito eh. Nga ti kanenda, ti piyesta ti awan libadura na, mangala dati tinapay nga awan ti libadura na, awan na ilaok apulos. Iso nga dayo hostya tayo, awan mailaok apulos, are na laeng. Na inikam ti yes na asukar wano asinan, invalid. Iso dakas di madakkel at tinapay, da kayo nga napan ita, giluglugar dan, dapo isosen. Dakkel at tinapay ngam awan ti libadura na. Arak pure, grape wine. Sa adda karnero kanyada, ditay lasag ti karnero. Na ituno, I think na ituno dahi jay, wala ituno. Santo bitter herb, napait. Awang kanya tayo diya, papait at addakin pariyang at ada napait kanyada pangikat ti salimuyaw. Kanya mo't akanyada dayay. Kaya normal nga ramrambakan da, tunggal aldaw ti piyesta ti awan libadura na, apanda piyesta da ito'y. Iso nga sinaludsod da, di na ti pagpiyestaan tayo. Napan mo ni Apo Jesus, imbaga na, surutin nyo ti babae nakaawit ti karamba. Inaramid da. Tunggal piyesta kasjet, aramidin da, mabalin siguro, nga mabalin, wan kanyadan, ison ti kabunggaan nga handa. Di tinapay nga awan libadura na, karnete karnero, santo nyanaganan, grape wine, kabunggaan kanyadan, datayo umat na mapangka makipiyasta, tila maitudtodom, dahi taman na unam ko layo ng blisak tay aldaw ka, lagi tay posit nga nagdadakkel nga naglunang nagapukan pa di Saudi, dagi tay oyster nga nagdadakkelan, kanya tay tatanagan nagaduti ito dumon addanto igado addanto dinardaraan kadaan kanya da the best nga handa kanya da jayon nga tayo ka piyesta laeng ka adapay cake mo lechon jak amon nya ti the best nga handa kada kayo hindi karawrawutan nyo no lechon iso ti umuna nga ito dom tat ipasangom idoron na metten nalakapay tag kuripaspas siya kamot ti umuna nga agkulagtitan no magagaraam. The best kanyada, ngam anya tinang baliwan na dayjay. Dayjay imbaga ni Apo Jesus. Idi nangan ti tinapay, alaen nyo daytoy ti bagik. Dagiti pa nagkanta dati himno, regular nga kanta dayjay rin. Ngam tinang baliw kanyada, iso dayjay daytoy ti bagik. Kuna ni Apo Jesus, aramida nyo daytoy apakalaglagipan nyo kanya. Sao ni Apo Jesus dayjay, awan ijay rito. Kumano daytoy rito tayo niya, awang kanya na. Iso na tinaggapuan na dayjay. Kasi mo di ko pa, dahil iti darak, maibuyat, tapno, mapakawan, ti basol, dagiti amin at at tao. Di old liturgy tayo, mapakawan, ti basol, dagiti amin at at tao. Tatan, na-realize dati simbaanan, nagbaliw niya ti kunana, tapno, mapakawan, ti basol, dagiti ado, haanan nga amin. Kaadamot agresis iti Eucharistia, adamot hanga mangayat ti Eucharistia. Dagay duwa, iso na magbalin, dagay first, dagay piyesta ni Apo Jesus, dagay kanan na, iso tina magbalin nga Eucharistia. The first in our very last mass, the same. Dagay mo na nga misa ni Apo Jesus, iso dagay, aging gana tattaawan. Anya ti, epekto na kanya tayo. Kalatultuladan tayo laang napan ni Apo Jesus. Anya ti epekto na kada tayo daytoy. Umuna, ang dati ni hantay nga mapukaw. Daytoy ti nya ti kunana. Daytoy ti bagik. Alaen nyo. Daytoy ti bagik. Aramidin nyo daytoy apakilaglaypan nyo kanyak. Kasla narabrabaw nga minti term na ti kanyak Ilocano. Ngam in English kunana, in remembrance of me, ado ti meaning na ti me.
naununag ngem kaunggan, naununag ngem DJ kanyak siyak laeng. So dayan, aramidin nyo daytoy apakalaglagi panyo kanyak. Daya manan pakalaglagi pa, nagpaglalabanan tayo man, daya pakalaglagi panan. Maya ilaglagip tayo laeng ka din ni Apo Jesus. Ito'y nasanto na misa, haan. Not just remembrance. Ha mga commemoration, pakalaglagipan. Hamot. Anya tibi na ununag nga kaipapanan na. Amuyo day tayo kalakumano, dagi tayo agin. Dagi tayo agin investigador. Dagi tayo investigador, dagi tayo investigador. No kas ano nga inarami di kriminal, dahil pa nang patay na, iakda reenactment kunana. Tapno laeng maalad da Diyos usto nga napasamak reenactment kunana. Ngem dayto na santon amisa, haan laeng manen nga reenactment tultuladen tay laeng haan a. One in the same liturgy. Dijay mo na nga misa ni Apo Jesus, iso daytoy. Siyak handa maawatan no niya dijay siyak. Daytoy ti bagik kuna handa maawatan no niya kahit nga saon nga daytoy nga bagik nagunaggayam iso daytoy yan tinasanton amisa. Jay madara na inted na nagmayat dati pa nang ibagana ang daytoy ti kupa. Tiag na nayon atulag. Inumun nyo tapno mapakawan ti amin abasbasol. Iso na ti mangpunas ti basbasol ti lubong. Iso nga dadto nga rod Eucharistia. Ito nga rod Eucharistia, dagiti nalagaan nga basol, pukawan na, o inutan na apunasan ti basol ti tao. Iso dahi nga rod, alain nyo daytoy, kunana, daytoy ti darak, ang mamatalgad ti tulag, agnanayon atulag. Habang addamisa, ad malagip tayo, rinaen tayo, titulag ti Diyos, anya di tulag ti Diyos, alaen kayo, kukwa kayo, the covenant, everlasting covenant nga, I am your God and you are my people. Tunggal makimismisa ka, laglagi pom tulag na nga sika, tao na ka, isuna ti Diyos mo. Ti darak maiparukpok nga agpaay ti ado tao niya. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Dagiti ti epekto na ti Eucharistia. Iso nga rod nga, kanya tayo, no na seryoso, gilaangan natin, imagine mo, no seryoso panangaw-awat mo no naunag ti pamatim kini Apo Jesus tinasanto na komunyon, balbaliwan na ka. Balbaliwan na tapusom. If you believe in Jesus in the Eucharist, balbaliwan na tapusom. Inutan na ka nga pasantuan. Ngam nararamidam laeng for asyo, nararamidam laeng nga pamarang nga awanti naunag nga pamati na ori man nga tawon nga ta. Iya ko nakngarudan nga ori sa nga kaban nga nasantuan nga bagi ni Kristo ti komunyonam no. For asyo laeng ti panagri nam awan man la ka di transformative effect na. Di conversion nga para king ka dapat kumaakad da di conversionan. Da di laengan pa nang balbalyo na kanya transformation mon taapaya awatem nga rod ti bagi ni Kristo. Imagine mo kuma. Kunapay day may isang pastor. Kung kinain mo na yan, Eucharistia na yan, itatahain mo na lahat. Kasi ganun naman ang pagkain ko, nana. Kung namat, isugarod nga, mangangkati asukar, kumaro ta, diabetes mo, tada epekto na ijay bagimaan. Unor ta, itakim to Isugarod nga, agantibiotic ka, han nagulpiyon, magas na maitakim to yung material, nangam di epekto na nga ron, ijay bagim. Kada jati pamati naghaan akan niya tayo sa bali at bagi nga rod ni Kristo apay hanna ka nga inutan hanga agtartaray dita lasag mo hanga agtartaray ita daram kano ti agtartaray ita daram ken nasanto no ti agtartaray ita daram ke bagi nga ni Kristo garod sadto say agkong komunyon ka ngam ti pa nagdesisyon mo, ti lubong mo ka makasarili, kasla awam man la ti pagka-Kristo na. Lapanunutan niyo kanayong ka nga agkomunyon, ngam biyag mo, kaslaman laawan ti pagka-Kristo na, ala datay amin challenge, karit magkanyatay ka amin datoy Awatim ni Apo Jesus mano nga tawunan, inumam di dara na, ngam di agtartaray nga daram ka, awam man lati pari nam nga pagka-Kristo na.
Awam man lati kinapakumbaba na. Awam man lati self-giving na. Awam man la pa nangisakit mo, kinikabsat mo, bukbukod mo nga pagimbagan tama, naging bubukod ka garo. Awam man lati pagka-Kristo na nga, ti amin nga pagsayaatan nga pampanunot, para king ka. Ayan na nga rodeta nga kumkomunyonam. One thing more data panang punas ti basol. Basol ti gura. Basol ti kinatangsit. Punasen na ti basol ti sangalubungan. Basol ti gura. Basol ti kinatangsit. Basol ti kinamanaging bubukod. Basol ti kilong nga panagbiag. Apay kaslamot awan ti non ito black tayo mo ano na ikailaw antayon ikarkarigatan tayo mo ti agbabawin angam no. Sa bagay di kay sapay magamin na ito black. Ito black kay to kumatakitaan tayo baka agbabawi kayo mo. Dahil nga rin ibagbaga na dito. Dahil ko maday damor nga awaten tayo kuman ni Apo Jesus. Tinasanton ako munyon. Ininot ko maang umas asidag jari na tayo kanya na. Ngam na damor nga awaten tayo ni Apo Jesus katumang tangsit ka. Bangking aday nga papapanan. Damor ko mga awaten tayo ni Apo Jesus. Damor ko mga rumagragsak di puso tayo nga umas asidag king kuana. Ngam tayo ko na kon uray magkata religiosity no selfish ka no managin bubukod nariga lata tapno ko na nangarod ka tunggal awaten mapakawan ti basol ti lubong haan lang sika ti lubong nya pinagpintas dayto yan ni anya ti kunana maiparukpok nga agpaay ti adu a tao kinapudno na ko nakada kayo jakton uminom ti tubog ti ubas aging gaday nga alda nga uminom ti baro nga arak ti ubas ti pagarian ti Dios napanen hisgan napanen ni Apo Jesus ngem haan nga napukaw dadtoy Eucharistia napanen ni Apo Jesus imulin sa dilangit ngem baban ti espiritu na paspasanton na latta dagiti material abanag dito anya di material abanag tinapay won aramid ti tao arak nagaputi mula sinimpa ti tao dayamot huwet tayo nagaputi mula ngam sinimpa ti tao ngam hanga da tayo tinangaramid nga agbalin nga bagini kendara ni Kristo hanga da tayo tinangaramid nga agbalin a Dios ti Espiritu Santo tao ni Apo Padi ngam gaputi pan nakaordina ti babaan ti tulong ti Espiritu Santo nagbalin nga instrumento dahito sa ni Apo Diyos dahito ni Word of God Biblia nakasurat ngam ti mangpagbalin nga boses na kada tayo no awaten tayo nga addaan iti Espiritu Santo da kayo nga community adda kanya yun ni Apo Jesus so nga rod nga ti present the modes of the Eucharist kunana the priest the Word of God bread and wine and the community da kayo uray da kayo no aguurnong tayo mabalin kayo nga aguurnong nga awan ni Apo Diyos kala ko mamapan sa bagay napang ka makipallot damo laki ni Kristo ijay napang ka nakipangan mabalin mo adda mga tan ni Apo Diyos ano gluwalo kayo ngam day tagimong yo gapot adda kay tinasanton a misa Jesus is present in you ngam no di pusam ka sa balit torturugan na mabalin mo nga awangking ka ngam supposed to be akadda isugarod nga nasantuan a misa kasama ka karaman ka tinasantuan a misa tinasantuan a misa karaman pa iti panagkanta karaman pa iti panagsungbat yak amo no karaman ti panagkatawa siguro ti number 1 nga karaman na kamisuot ken ko silap adda ka nga rod na santon kanayon na ka nga rod isu nga rod ti pasantuan na napay no agaw awid kayo nga may nakimisa awan man la ti liberational aspect na iyay puso mariri nayo haan anya no agawid kayo nagawid kayo nga rod nga si Rororod wano si aapal ta na pintas di bado na tabaklis ni kalalaan na wano si makita nakin mo ta imay kala naguyaw awang ka di kasla ko managawid ka
Nawaya-waya ang kanaawat mo di bagi ni Kristo. Kanyo pa'y nadanon ti kasjay? Sumulang agsadot-sadot kayo ang makimis-misa. Sumulang ori madama misa ka kaya yo tag tongtong ay kunwari sumungsong ba di mo gayang mariri na. Iso nga dagiti daduma makimisa para sa anta awan danda pay nari na DJ liberation na nga pinakawan na kaniya po Dios benendisyonan na ka nairaman ka iti kina Dios na. Kunana ti final prayer tayo tattago pa. Uray adda kampay laeng ditoy daga nairaman kamin iti nailangitan. No nabindisyonan ni Apo Padi niya itinapay ken araken haanen nga material laeng ditoy daga. Nyati kunana bread from ang lawan sa amon dagat sa adal nyati nadadal yu ti katikism di grade 1 kayo. Tinapay ang naggapo sa di pulang gate han langit han nang imbaga di jay. I am of the bread from kano na naarami din, awanan niya po Jesus. Ngam imbati na, babaan ti konsagrasyon, naawat tayon ti tinapay, ang naggapo sa di. Isugarod nga insuro na kada tayo, idiag first communion tayo. Nahimadri nga nang isuro kada kami, tagadji ayan may. Haanan ang ano tayo, naimawat ka tinasanton, abagin ni Kristo, kaslakala nagsanap-sap mo ti. Kalalakudil ti lechon ti pampanunuto mo naawanan ka kunang pa niya isugarod nga haan nga pagayaman hindi yung madari nga nang pa-first communion ka namin di grade 4 kami idi malagip ko pa 1984 kunana iuray inton agawid kayo tagtopra kayo umay ko padilpatan tadapay lang arod isugarod nga anyong encourage nga mangmangan iti unag ti simbahan taapaya artapan na mo ni Kristo. Isugarod nga awan ti ngatingat nga kaslakal din taapaya mapukaw nga rod di respeto ken ni Kristo. Uri dagita anak yu isugarod nga anyo nga pakanan dito unag. No mabisindag un nga rod ngam di nga madivalyo nga rod makurang di respeto ra untay ken kuana. Iso nga rod nga dagiti hang nga makaaw-awat nga agkomunyon malaglagip yun no daytay mamunpon wano mang kasarak kadda madlaw nga hang nga makimismisa a Katoliko. Anya ti iyan announce ko. Na adda tayon ti rito tinasantuan na komunyon. Ti umawat tinasantuan na komunyon dagitay laeng kuma Romano Katoliko. Taapaya sa bahali nga rod ti pannakaawat da. Nasayaat no kanindangam no pa adda gamin experience ni Bishop William idi adda ka pala ti Santa Lucia haan nga Catholic DJ nanang no tatang jag first communion haan nga mamati may imawat ta ginanang na handa na sangot na ka-opisina gitatang tinangkuyog isugarod nga di mangkuyog ka agadal idinaala na nakita ni nasiput imbag kata nasiputan ni Bishop William nga mampay lang obispo idi. Hindi so na tugaw na, napaninala ni Apo William. Inya namus na, nga kada kami nga Romano Katoliko, nasagraduan daytoy tabagi ni Kristo. Isugarod nga pagayaman. Iso nga kung kunak no, dagko ano daytoy, adda kasarwon no punpon, taadda dagitay haan nga makitam nga makimismisa, ti umawat laeng kuma dagitay Romano Katoliko. Maikadwa, uray Romano Katoliko, no saan ang nakasaganahan nyo pilpilitan. Tada kayo mga pastoral leader na duduma, gaputan nagminatayan ko, uy, ing kayo. Pilitan nyo mapanagkomunyon, oray lang agas asok ti mata na hangover na dinapay na awatan abagi ni Kristo, kas ano nga ruden? Iso nga rod nga the proper disposition. Iso nga rod nga kunatay pay no daytoy sakbay ti misa ka iso nga kunatay nga agkonpisarak. Oy malagip yaw. Tano addaman basol mo dalusam nga umuna tapno nalinlintag di panangawat mo kini. Iso nga rod nga apo mga asi katapno na daldalos. Dayjay nga rod ti epekto na. Iso nga no daduma no hantay maaramid di jay. Iso dayjay uri awaten tayo no hanga properly dispose mo di poso tayo antay ikarkarigatan nga balbaliwan. Awan epekto na kanya tayo. Ngala ko mo nag-antibiotic ka, umininom ka lata ti arak. Dangarod epekto na.
Nagsakit ako kung agad antibiotic ako na nagbayag ngamin datang antibiotic una am ti aragan tayo sa umang bibinagan andang epekto diyan hama lang nga kasjay dayjay ka narabaw nga pagibasaran no maipapantibagi ni Kristo tabagi na nga rod kasi daya balbaliwan na ka kay imagine how many times you receive Jesus in the Holy Eucharist han lang nga dinomingo dagiti duma inaldaw pay kayso kumamati mang jengay agbalin nga kaang-angot mo pa ni Apo Isusan. Padasem tagsida nga kanayon ti papait. Nguno na bilbilag lang ka, takitaem uray pay udbo na ka tricycle ka aga lang ka kanayon. Kangakas di kumamo dayjay epekto na kanya tayo nga kanayon ka makimisa. Awatem ni Apo Isus. Nakay nga daduma ka mamintlo pay makimisa Domingo. Hangatangan mga iso kumati agan anaraar nga, wow, kasla Diyos Kasla Diyos, kasla ni Apo Jesus Huwag adot pagkurkurangan tayo. Nga mabalin na tayo abalbaliwan. Ore ka dayta sakit mo. Ore ka dayta ibagbagam nga problema nga masulsulbar na itin mo kanya na agtalika kanya na nga daytay agranranyag kan nga kasla Jesusan apehan na nga takabailan. Samon to ko na maimpyerno dayta. Lauri ada pagkapsutan na ngum agar araraar pay laeng met ibagi ni Kristo king kuana. Di nga hangapulos nga umasidag ta nagtangsit. Hangapulos nga umawat ti bagi ni Kristo ta nakarit. Ori agkumkomunyon kerimrimbawan ti kinakarit. Diya mo no niya mapasamak dayjay. Ala bagi ni Kristo kakabsat. Finally, we the church na iramang ka ti bagi ni Kristo. Na iramang ka ti bagi ni Kristo. Anya mo ti misyon mo. Baka si ka magkakalinga ka laeng ti bagi ni Kristo nga mangriribok ka ti buo bagina si kaket ti sakit na. Nairamang ka ti bagi ni Kristo anya mo ti maitultulong mo iti bagina ta sumayaat. Imagine ang tabagim. Nala ko madagti tangang ko, hanga makatultulong tanatay, hanga makari na no pagpisel ko, di pala maikat. Huwag kukuk pala, hanga makatulong ti bagita, paya hanga makari na nga ron, naikat. Kasi makanya, anyamot ti maitultulong mo iti bagi ni Kristo, ti church, datayo nga bagina. Anyamot ti contribution mo. Baka mo no may saka lang nga anglit. Uno may saka lang akamuro nga problema da nga ron. Kuno may saka nga liteg gamang parparigat ti buo nga bagi ni Kristo di ka mo tumultulong. No nakaramang ka ti bagi na makaayo ka mo ila ti buo nga bagi nasayaat ka mo ila iti imatang ni Apo Hesus nga kin bagi nasayaat ka mo ila. Daya mo ti mission tayo ket no nakaramang ka bagi na anya mo ti participation mo anya mo ti maitultulong mo anya mo ti maaramidam. Kuno si kamo mang dadadael ti bagi ni Kristo sadto say si kapay nga si dagti simbaan kasi kapay mang dadael ti bagi ni Kristo. Kaanon tong agbalbaliw ti lubong tayo kasano tong ag-improve ti bagi ni Kristo. Padayakyak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin. Ana marsuay ti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo an Jesucristo bugbog tong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypay so a Dios sa nagtao diti napaypay so a Dios naiyanak san a naparswa Dios sa kasmetlaeng iti ama ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin ngadda gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalakan tayo himmulog a naggapo sa dilangit ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo idi panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar iti maikatlong nga aldaw kas palawagen dagiti nasantuan a surat immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen a sidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga
mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaeg ti panagungar dagiti natay, Iti panagbiag ti lubong, ubong nga masakbayan. Hintay umararaw ti Diyos nga ama tayo, imparangarang ni Apo Jesus nga anak na, nga iso amismo, ti intay maawat ti tunggal, panakiranod tayo tinasantuan ay Eukaristya, saan tayo, sa, si aam mo kadagiti kasapulan tayo, idatag tayo kenkwana, dagiti asog tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, denggen nakam kadi. Ngayon nakamkari. Idawdawatan tayo ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno babaen ti panangidadaulo da iti panakispisi ti tinapay. Manayon kuma ti salon at kired ayat ken anepda amang isaknap iti naimbag a damag. Kumararag tayo iti Apo. Denggen nakam kadi. Idawdawatan tayo amin nga daan, takem iti gobyerno, tapno babaen ti panangtignay kadakwada ni Apo Isus, iti nasantuan na komunyon. Si pupuso da amang itandudo, kadagiti tumutop awagas, amang patanor ti panagdoras, ti sapasap apagilian. Kumararag tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti masaksakit, dagiti biktima tinarungsot adidigra, dagiti maitugtugod ken maisupsobadi iti kagimungan. Tapno babaen ti panakataraunda iti nasantuan abagi ken dara ni Jesus, mariknada kuma ti kaadda, panangaywan ken panangayat ti Dios kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ngayon nakamkari. Idawdawatan tayo dagiti kakabsat tayo, anay gamer iti bisyo, tapno babaen ti kaadada ti Diyos iti nasantuan na Eukaristya, matignay ti puso da, masilawan ti panunot da, ket luminteg ti panagnakem da, kumararag tayo iti Apo. Ngayon nakamkari. Idawdawatan tayo dagiti pimusayen, nang runa dagiti kabagyan, ken gagayem tayo, tamakiranod da kuma iti gloria ni Apo Isus sa Kristo, kas inkarina kadagiti umawat ken kuana kakastaraon, kumararag tayo iti Apo. Ngayon nakamkari. Agulimat tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, denggan nakam kadi. Nailangitan nga ama dawaten mi ti panangitultuloy mo, amang iparik na kada kami tinabara nga ayat mo, nga agtultuloy, babaan tinasanto na sakramento ti Eukaristya, tapno maiburay memet, tinaimpapusuan nga ayat mi iti padami aparswa, dahito iti dawaten mi gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Idaduniken ka, bukat lingit mi. Idaduniken ka, bukat bandbandog mi. When idaduniken ka, Dati kami sa Barcelona. sasagot mi.
daton miken ka. Amin asukmi tawan sa bali amay daton mi aken ka umay kari. Kumararag tayo kakabsatap na tayo kinagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po, ako na kumaragit agaton karagit ay imam. Kahit may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na, apo itdam kat ti iti iglesyam, dagiti parabor ti kapya, ken panagkaykaysa, isuda nga ipatuldo, dagito itinapay, ken arak nga idaton mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo, Sa kumamit. itag-ayo dagita puspuso yo. Dahil na sa tapat ay tiyak. Agyaman tayo, iti apo, adyos tayo. May karigya garon po. Pod noon ay may karigat rumbeng anong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Gapo ken Kristo nga apo mi. Taiso kaspadi nga agnanayon ken napaypayso. Insungsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo. Immo na nga indaton na tibagina ken katap no maisalakan kami aparswa. Sana imbilin nga aramiden memet tinaramid na apang ilaglagip mi ken kuana. Iti kasta tunggal awaten mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan. Iwaragawag mi day di pa nagtutuok na ken ipapatay aginggat dinto umay. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan napnuday ti pakaidaydayawon. Hosana iti kangatuan, madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pod noon ay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana intet kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi isa mayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti barong ken nagnanayon atulag iso ama iboyak to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Baban ti krus mo, kaya ka panagungar, ina kami sa lakay, sikalan, ugotis sa kaluguran.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay mpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirano iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposa na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami gaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuan ti turay, ti panakabalin kan dayaw, ten nanahin na rin tuwag sa O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, sa may katari ti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may katari ti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may katari ti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapyo. Adtoy ni Apo Jesus, ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, nanti may sala nga sa umapaimbagton tay kararwa.
daytoy yamanangan, pinggang mamundo, kapiasang nalubungan. Ni Cristo Jesus, anak buwan na suki, hintayin tato, daragin pagi, isong tinggal awatin, pigsayang, kinalingin, magiging darang, ni Cristo asalangan, pinggang awatin, asang kagimungan, sabay kuman, taini, daytoy yamanangan, pinggang mamundo, kapiasang kalubungan. Kumararag tayo. Apo ited mo kada kami ti bagikan daram, ited mo kada kami ti bagikan daram, kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga, mairanod kami iti biag mo ana Diyosan. Ipaay mo kadi, ta kompleton ta ti pannakapunno mi iti ragsak ti biag mo sa dilangit, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo, Diyos. Nagyaman tayo kay nagragsak tayo, iyami na marabuna, biyak na kedinten na, darangin namin na, sapay umagain tayo amin, agkay sa isip.